Mini Srang Club lapen Nehru Yuva Kendra Diphu atum chepatirpi ponsi Dakhin Borganga Lakhi Mandir along ta International Yoga Day mesen pen katalon dun. Kedamtang Vosik niphai 21 arni Somindar adang Yoga Day arni pachetong dunsi Mahamaya constituency keparlo Dakhin Borganga Lakhi Mandir along Mini Srang Club lapen NYK atum chepatirpi ponsi International Yoga Day katalon dun. Bangso Yoga Day katalon pon along Mini Srang Club amaiphu Edison Basumatary, kongchunbang Phungkha Goyari, Rongasa Chakramoni Basumatary atum pen danglok Mini Srang Club along klemrapet atum chepahemphu pon. International Yoga Day katalon pon along yoga keklem pen methang okpran kemesen pen kedo kethak longji aputhak chethan pon. Lapen yoga keklem pen ajok penang an akeso ke chepame un pu alam haihui sitame chethan ponsi mesen pen International Yoga Day katalon pachun pon. Edison Basumatary আৰু মই কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ দক্ষিণ বৰগাঁৱৰ মিনিষ্টাৰাং ক্লাবৰ সভাপতি। আজি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে ইণ্টাৰনেশ্যনেল য়োগা ডে আজি আমি চেলিব্ৰেট কৰিব গৈ আছে আৰু লগতে অকল আজি চেলিব্ৰেট কৰিম বুলি আমি হাতত লোৱা নাই। আমি আমাৰ গাঁৱত আমি দেখা পোৱা গৈছোঁ যে বিভিন্ন বেমাৰৰ পৰা আমাৰ ৰাইজে প্ৰব্লেম ফেচ কৰি আছে বা প্ৰব্লেম দেখা পোৱা গৈছে আৰু সিহঁতে বহুত বিভিন্ন মেডিচিনো ল'লে, ইনজেকশ্যনো ল'লে, কিন্তু ৰিলিফ পোৱা নাই। গতিকে আমি মিনিষ্টাৰাং ক্লাব হৈ আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে আমি এটা এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম পাতিব পাৰোঁ নেকি। লগতে আমি NYK পৰা বহুত ডাঙৰ সহায় পালোঁ। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.